Možete kurac, stari. Piki, sve stari. Kak je? Bolje, ne, smo na izeli. Piki, dolgo se primorca enega, kaj praviš, misliš da ga imaš? Bomo videli, ne? Boživa, Vse ne? odvisno, če bo sonček posijalo, lepo vreme. Vreme je lepo, Pa če stari. pa sproščeno, Pa če vlaka, ne? Ej, stari, ja bom rekel Piki, samo go with the flow, stari, ovo je tako malo ziger. To sem komaj prišel, pa bomo videli, kaj bo, ne? Kaj ga bo, Kaj bo, ne? Če ga bo fake, ali kaj bo. Go with the flow, Piki, stari, go with the flow, stari. Lepo pozdravljam, Mariboru, stari. Enako, lep pozdrav. Dobil si svoj par, veš koga proti komu furaš? Kaj praviš na njega? Proti Pikiju. Pikija poznam jaz bolj tako. Preko Goric pa parkrat sem ga vedel furat, ko sem bil v Mariboru. Dober nasprotnik jaz. Dober nasprotnik. Imaš kakje trike v rokavu, da boš uspetno mislil, da ne izkuro? Triko imam velik, samo ne vem, če jih imamo v rokavi. Kratke. Ja, da so kratki, ne. Neko Mikico, furamo ga. V glavnem, želim ti veliko sreče, majčko imaš prave barve, stari, ne vem zakaj skozi te majčko menjam, ampak vseeno, ne. Ti bi bil večna, sem jaz zdaj. Tako da, good luck, no, res, pa se vidimo, koga je, okej? Hvala.